Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛ nɛr malä wëë kä nɛy diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ruac mi jadid mi banɛ liŋ mi bëë rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ, kɛ kui̱ kua̱r ɛn ca kuany, ki mɛn ca lat ɣöö ca kuany ɛn walɛ, kɛ duɔl mi ca duɔl jiec ɛn bo̱r, kɛnɛ ji̱ wec. Jɛn banɛ liŋ ɔ kɛ ta̱a̱dan ɛn ci duɔl ɛmɔ cɛ wä kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee lɛr ɛmɛ dee jɛ lar in ɣöö ji̱n ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Kä jɛn support dan deri channel deri support kɛ jɛ kiɛ deri support kɛ jɛ kä jɛn channel ɛmɛ. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan dee register pal piny. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mɛn banɛ ŋa̱c kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ jɛ mal. Can ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö Greater Upper Nile State thilɛ jɛ mal kɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛn i̱ tin kɔn tin bumni kɛn lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuääri. Tin ti rɛy wec kä Nasir. Kɛ ta̱a̱dan ɛn, gaŋ kä Nuääri kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi South Sudan, bɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ ɛn tekɛ jɛ walɛ tuɔɔk ni kä Nasir. Ɛn ɣöö bi South Sudan bä bi tekɛ mal bä. A jɛn dan ca tuɔɔk kä Nasir. Mi kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛn rɔɔdɛ kɔn pal piny. Nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö, ci South Sudan cɛ bi tekɛ mal kɛ ɣöö gua̱thdan ɛ go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ. Nasir kɛ ɣöö jɛn duɔ̱p, jɛn gua̱thdan ci kɛn guic ɛn ɣöö jɛn, kɛn i̱ tin bumni kɛn kä Nuäärɛ tin ca rɔ yath piny ɛn ɣöö kɛ diɛl Nuäärɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cɛ lar ni wän go̱rɛ bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Mi la breaking news gua̱a̱th ɛmɛ, move kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci Nuääri cikɛ duɔl kɛ jɛ ɛn walɛ. Ruacɛ dan ca yath piny jɛn go̱rɛ bä kulɛ nyuak yɛ kɛɛlɛ. Ruacɛ mɛ cɛ jek ɛn ɣöö ca jɛ lat kua jɛ lɛ go̱r nɔ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn duɔl ɛn ca duɔl ɛn walɛ. Ɛ jiec ɛn bo̱r kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri diaal rɛy wec kä Nasir. Cikɛ ruac ɛn walɛ kiɛ cikɛ duɔl. Bä yɛ nyuɔ̱th thurni ka piny gua̱a̱th ɛmɛ bäkɛ nööŋ yɛ. Ɛn duɔl dan ca duɔl, kɛ commissioner ɛn kɛp Nasir. Commissioner lat kɛn ɣöö jɛn i̱ ca jɛ woc, wut den cual kɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛy. Mëë ci gaat Nuääri cikɛ näk rɛy wec kä Nasir kɛ gua̱th ëëdan i̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛɛl kɛnɛ Olony. Kɛ matdiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Nuääri kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin, ca Nuääri näk kɛ tetdiɛn. Kuaŋ Cuɔr Alɛy jɛn kuäär ya kuany ala governor duŋ Greater Upper Nile State. Jɛn tëëkɛ statement mi cɛ mɛk. Ɛn walɛ cɛn i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ woc rɛy kuäärä kä Malakal. Kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ riwdiɛn kɛ ji̱ SPLM-IO. Cɛ kɛ woc kä cɛ guäthkiɛn ca lat ɣöö cɛ tha̱a̱ŋ nath cɛ kɛ moc kɛ guäth, tha̱a̱ŋ nath kɛnɛ kɛ moc kɛ guäth. Jɛn ca lat ɣöö cɛ kuäär kiɛ commissioner duŋ Nasir cɛ jɛ woc. Ɛnɔ, wocɛ jɛ, ko jɛn ɣöö ci kuäär commissioner duŋ Nasir to cɛ ruacdan lat kɛnɛ cɛ jɛ liŋ. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee Nasir dee jɛ kɛp, ja̱a̱ŋ, kɛnɛ mɔ cɛ rɔ dee lua̱ŋ. Ɛnɔ, Kuaŋ Cuɔr Alɛy ram kɛl mi ci mat kɛnɛ Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö bɛ Greater Upper Nile State bɛ jɛ ruac, kä ruac jɛ kɛ ɣöö jɛn, bɛ la ramdan bi Nuäär bikɛ näk kiɛ bikɛ bɛ tekɛ tɛr kɛnɛ Nuäärä. Jɛn i̱ dan ɛ kam jɛ, kuäär mɔ kɛ jɛ, kɛ ɣöö ca jiök ɛn ɣöö ji̱n bi mal bi wä nööŋ ɛn wi̱nɛ mi. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛy ti ci nɛɛkun näk ni kɛ nhiam kä bi jiök ɛn ɣöö ji̱n i̱ wä nööŋ ni mal kä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kä ŋäc jɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n näk kɛ mɔ. So diɛw jɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. So ɛ suicide mission nɛmɛ. So ɛn order cɛ thop ɛn ɣöö cɛ commissioner, duŋ Nasir, you know, Honorable Gatluak Lew, commissioner duŋ Nasir cɛ jɛ woc. Woc ɛ jɛ ni wi̱i̱ kɔam ni min tëë thi̱n kä Malakal. Kä thil ram cɛ kuany bä. Mi dee ku lar ɣöö ŋak wër wi̱i̱ kɔam rɛy wecin wi̱nɛ mi, ɛ dee wä ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ ram ɔ cɛ jɛ kuany, but lat ni jɛ ɛn thɔ̱ŋ mi. Ɛn ɣöö i̱ cɛ Honorable, Gatluak Lew, la commissioner duŋ Nasir, min te thi̱n wän, i̱ cɛ jɛ woc, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat. So mɛn ca move ca kulɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jiec ɛn bo̱r kiɛ White Army rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn i̱ ci nɛy, Commissioner duŋ Nasir Honorable Gatluak Lew, ci nɛ kuany la Ramadan la governor duŋ Sobat kɛɛliw. Duŋ Sobat kɛɛliw kä Sobat ba cɔl Sobat State. Kä Jikäny, ɛ cäŋ ci mal cɛ ben kiɛ kɛn mal kɛn ɛ ben, bi ruëc ni Honorable Gatluak Lew, ɛ jɛn bi ruëc ɔni ɛ la commissioner, ɛ jɛn bi ruëc la governor ɔni. Ci kɛ ruac ɛmɛ ci kɛn kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ɛn ɣöö cikɛ mat thi̱n, kä ɣöö bɛ la governor duŋ Sobat State. Kɛ ɣöö ca jek ɛn ɣöö Kiir Mayardit ŋa̱rä jɛn kɛ Nuääri, kiɛ cɛ go̱r ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛn tekɛ mal. Ɛ jɛn mi use ɛ Nuääri kɔ̱kiɛn ɔ kä ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn ti̱ti̱ bi kɛn kɛ kulɛ näk. So cikɛ ko̱r ŋäc yɛn ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ tämɛ, kam Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri kä Greater Upper Nile State. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö te Nuääri tekɛ tet thi̱n, kä lɛl jɛ kɛ tet Ja̱a̱ŋ, tin kɔn tin te rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit. So kɛn kɔn lɛt Kiir kɛ. So mupɛ ca ka̱n ɛ jiɛc ɛn Bor ci kɛn guic ɛn ɣöö cikɛ thil other alternative kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn cikɛ riɛn kuny kuäär. So ɛ math ɣöö dee na yi̱k tekɛ kuäär mi bi na ruac kä Sobat kɛɛliw. Dee liŋ ni jɔwdɛ ɛ mupɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi ci lɔc nɛn ti ŋuan cɛ tɛth kɛ jɛ kä ɣöö mi jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn ɛ car nɔ kɛ mi gɔaa. Thil nɛy ti dee näk lɔrä baaŋ ti thil kuäär go̱rɛ jɛ Nuäär dee kɛn tekɛ kuäär la thuɔ̱k mi bi kɛn ɛ luɔ̱th mi ba jɔwdɛ ba jɛ liŋ. So nɔmɔ ci mi nɛn yɛn mɔ kä thur gua̱a̱th ɛmɛ, ci na mat thi̱n, jɛ Ramadan la governor in tämɛ, mɛn bi Jikäny bikɛ ruac kä Sobat State, cualɛ Sobat State. So jɛn ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɔ. Ku jɛ wä luath wä lɛr in ɛ kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ci kɔn tekɛ kuäär mi jadid, mi pay kuany kɛ kui̱ Sobat State. Jɛn ɛmɛ go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal, bye bye.